Mi memorias que minha edzino vocadas mi exterem, por rigare de lassum subiram com si. De nestes multo por mi, se de certe signifis multo por si. Ni cidades extere, drincades teon, rigardades hundo in curi circa o lado corto. Estes bone. La sta tempe, la suno nelle vigiantes. Ia problema com la orbito, ao la terra axo, ministrias. Coes manivela fenomeno de formoto, ili nomis din. Lautio que mi supposas, mi ne havas tromute por zorgi. Tiu nasa ulo in la televidilo, diris que ocasas estas ne ebla. Do devas este ia extera interveno. Esto me aproxima de mi compreni eiron de tiu babilado de universitata knaboi. Mi vivis minha vivon, kion aia ocasos. Mia edzino kai mi decididi sur la alero. Estis neniu suno, sed ni tiam povas ĝui la eksterdomon, ĉu ne? Mi sidigis apud ŝi sur la benko kaj mi kovris nin per bela himfarita litkovrilo. Ne pasis longe antaŭ ol ŝi endormiĝis kiel lumo, kaj mi supozis ke ankaŭ mi iam ripozigus miajn okulojn, tiel ke mi iam estas ĉi tie. Malvarmiĝis tre rapide. Mi vekiĝis tremante, apena povante movi miajn fingrojn. Mi rigardis al mia edzino. Ŝi ne estis moviĝanta. Kiam mi rigardis eksteren en la ĉielon, mi povis vidi ĝin, la suno. Ĝi aspektis multe pli malgranda ol ĝi kutimis, kaj ne estis tiel hela. Mi povis aŭdi iom da babilado de la televidilo en la alia ĉambro. La tero falis el la orbito kun la suno. Temperaturoj falas ĉie sur la tero. Viktimoj supozeble. Mi malŝaŭtis tiun aferon. Mi viŝis la froston de sur mia barbo. Mi apogis mia kapon sur mia edzinon je la lasta fojo. La suno leviĝis, Emilia. Mi flustris. Mi pensas ke ni maltrafis ĝin. Mi estis kun mia edzo Adamo dum la lastaj kvar jaroj, kaj ni estis geedzitaj dum la lastaj 2. Ni ambaŭ laboras tre okupintajn laborojn kaj vivas komforte bone laŭ niaj rimedoj. La sola malavantaĝo de nia rilato estas ke li havas tre invadan familion, kiu amas enmiksiĝi en nia geedziĝo. Ili provis regi nian geedziĝon kaj devigi nin inviti homojn, kiujn ni ne deziris. Ni devis minaci malinviti ilin, por ke ili lasu nin trankvilaj. De kie ni edziĝis, ili konstante diras al ni ke ni devas havi infanoj, por ke niaj vivoj finfine estu kompletaj. Mi daŭre devas diri al ili ke ni ne intencas havi infanoj, kaj tiam ili provas sentigi min kulpa por ne daŭrigi ilian familian nomon. Antaŭ kelkaj semajnoj, mi eksciis ke mi estis graveda. Adamo estis surprizita, ĉar ni estis uzintaj plurajn tipojn de kontraŭkoncipado. Bendaŭrinde, mia bofratino eksciis pri la bebo, ĉar ŝi trovis la gravedecan testo dum spionado en nia domo. Lia tuta familio komencis gratuli nin, kaj afiŝi en sociaj retoj, antaŭ ni eĉ havi ŝancon diri al iu ajn. Ili planis feston sen konsulti nin, kaj disputis pri la bebaj nomoj kiujn ili volis. Adamo kaj mi komencis organizi seks-malkaŝan feston. Ni finfine sukcesis silenti ilin. Mi enigis mia fratino, kaj diris al ŝi precize kiel mi volas ke la festo estu. La festo estis kompleta koŝmaro, ĉar lia familio ne lasis nin solaj la tutan tempon. Ili alportis al ni donacojn kiujn ni ne volis, kaj daŭre faris netaŭgajn sugestojn al ni pri kiel mi devus malnutri. Mia fratino havis miniaton, kiun ni devis bati por malkaŝi la sekson. Mi volontulis por frakasi ĝin, kaj povis vidi la entuziasmon en la vizaĝo de mia bofratino, dum ŝi atendis vidi la rezulton. Mi faris fortan movon, kaj la pinjato krevis, malkaŝante ĝin en havon. Mi povis vidi la konfuzon en ĉies vizaĝoj, dum ili rigardis malsupren al tio kio kuŝis sur la planko. Mia bofratino svenis, post kiam mi prenis la feton, kaj anoncis ke ĝi estis knabo.
La flugo de lucio alterigis du horoi malfrue. Kiel fluglinio disconigas alven horojn, kiam ili scias ke ili estas tute nerealigeblaj? Li demandis sin ĝenite. Kiel oftega vojaĝanto, Lucio iam alkutimigis al tiaj kontraŭaĵoj, kaj simple inspiris profunde, dum li atendis ke la flugstevardoj malfermu la aviadilon kaj ellasu la vojaĝlacajn pasaĝerojn. Lucio rigardis sian brakhorloĝo kaj hoveis. Ĉu li kapablus alveni al la kliniko ĝustatempe? Ĉu ŝi eltenos sufiĉe longe? Li ankoraŭ devos kolekti sian valizon, dungi taxion kaj esperegi ke ne estos trafikŝtopiĝo en la ŝoseo. Sed kompreneble ja estos trafikŝtopiĝo ĉie ajn, je ĉi tia horo. Se la flugo alvenos ĝustatempe, eble li povus iomete eviti la bona konatan pintanhoran trafikon, sed nun neeble. Feliĉe lia bagaĝo alvenis sufiĉe rapide. Poste nelonge, li jam rulis sian duradan valizon malantaŭ si, lerite zigzagante inter malpli hastemaj marŝantoj, ĝis li atingis la taksi-atendejon. Li estis la unua en la vico, bonŝance, do li esperis ke li povus esti baldaŭ survoje. Lucio tamen atendis 10, 15, 20, 30 minutojn. Kaj neniu taksio brensis antaŭ la atendejo aŭ eĉ stiris pretere. Nekredeble. Kiel eblas ke en ĉi tia granda flughaveno estu tiom malmulte da dungiveturiloj? Li rigardis sian valizon kun zorgema mieno. Li vidis kun hororo ke densa likvaĵo komencis liki el la malsupro kaj kreis etan flakon sub la radoj, kvazaŭ iu verŝis tie glason da sangeruĝa vino. Iu damnita taksio alvenu baldaŭ, pensis Lucio senespere, antaŭ ŝia kadavro komplete degelos. Saluton, mi estas Herikso. La tria rakonto kiun vi ĵus aŭdis, kiam venos la taksio, estis verkita de Jorge Rafael Nogueras. Jes, alia de li. Dankon, Rafa, pro viaj rakontoj. Se vi venis ĝis ĉi tien, estas ĉar la filmeto plaĉis al vi, ĉu ne? Do lasu ŝaton en la filmeto kaj rigardu. Abonu la kanalon, aktivigu la sonorilon, ĉar mi daŭre alŝutos filmetojn ĉi tien. Estos pli da hororrakontoj en Esperanto por vi. Kiu alia kanalo faras ĉi tion? Neniu. Do vi estu ĉi tie. Helpu la kanalon kreski, ni plenigu Esperantujon per hororrakontoj. Jen ĉio, ĝis poste.